Kok gitu toh, Mas? Iya, itu cuma satu-satunya cara. Ya Allah. Tapi kan kasihan Bulek, Mas. Bulek pasti sampai sekarang masih nyariin Mang Dharma. Ya, iya juga sih, Yan. Cuma gimana lah? Yan, Enggak, kamu Mak. nyari siapa? Nyari Bulek, Mak. Tadi habis subuh Bulek pamit pergi, tapi kok sampai sekarang belum balik-balik ya? Oh, tadi tuh Bulek sempet nanya saya. Ah, ngomongnya, Mang Dharma udah pulang belum? Gitu. Terus Bapak jawab apa? Ya aku jawab apa adanya. Mang Dharma belum pulang ya aku bilang belum pulang gitu. Yan, berarti si Wiwi pergi nyari Mang Dharma, Yan. Gitu ya, Mak. Matur nuwun nggih, Mak. Pak De, Yanti permisi ke dalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, bener-bener ya, si Wiwi ngerepotin semua orang. Lagian, perempuan pengen nikah sampai begitu-gitu amat ya, Pak. Sebene wae toh. Mang Dharma belum tentu mau sama dia, Pak. Saya malu jadi perempuan begitu. Ya wong kan ora padha. Udah Bapak diam. Ada aku meneng gue ngomong karo sapa ya. Siapa kayak saya mau ngomong? Bang Simon, Iya, Mas. Bang Acil, Ya, doain Ismet ya. Iya, Mas. Pokoknya tak doain biar direstuin sama emaknya, terus biar cepat deket sama Bu Ani ya. Amin. Iya, semoga nggak jadi pindah kiosnya ya Mas Yuhu. Amin. Mak nggak aminin. Jadi lo nginep di sini sama orang-orang ini? Mak, mereka ini teman-teman Yuhu Ismet, Mak. Yuhu, yuhu. Mulai malam ini lo tidur di rumah. Sekarang ayo ikut Mak. Tapi Mak, Ismet aja di Kagak pakai tapi-tapi. Ayo sekarang ikut Mak. Ayo, permisi ya. Iya, Mas Yuhu. Mas, tadi pagi tuh kata Mak Tona, Bule nyariin Mang Dharma loh, Mas. Oh, Kira-kira Mang Dharma di mana ya? Aku sengaja umpetin. Astagfirullahaladzim. Lah kok gitu toh, Mas? Iya, itu cuma satu-satunya cara. Ya Allah. Tapi kan kasihan Bulek, Mas. Bulek pasti sampai sekarang masih nyariin Mang Dharma. Ya, iya juga sih, Yan. Cuma gimana lagi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Maaf Pak, apa betul atas nama Ibu Wiwi tinggal di sini? Iya, lu siapa? Saya mau konfirmasi dan bantu pengumpulan berkas saja Pak. Saya dari petugas KUA. KUA. Maksud lu? Saya mau mengambil berkas persyaratan untuk nikah atas nama Ibu Wiwi. Saya terima kasih Bang Fang, udah boleh tinggal di sini. Tapi kan saya nggak selamanya tinggal di sini Bang Fang. Dan apa nggak makin tambah masalah sama Bule Wiwi? Ya, pastinya bakal jadi masalah sih, Bang. Ya, Bang Dharma tahu sendirilah Bule kayak gimana. Tapi ini teh kan bagian dari ikhtiar kita buat nyelesain masalah. Ya, kecuali... Kecuali apa Bang Fang? Ya, kecuali Mang Dharma berani ngomong langsung sama bule. Saya nggak berani Bang Fang. Itu dia, Bang. Anu Bang. Mas Met dijemput sama mamanya. Iya Bang, Serius? Iya Bang, serius. bener Bang. Ojo nguping toh ndak baik. Pak, siapa yang nguping sih? Kedengaran juga kagak kalau saya nguping. Saya cuma pengen tahu doang. Bodoh ae toh Wiwi. Aem. Banter-banter. Jadi pernikahannya mau ditunda tanggalnya atau dibatalkan? Ini kopinya, Pak. Terima kasih, Pak Ji. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kong Haji. Kong Haji lihat Ismet kagak? Belum datang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Tommy kangen ya sama Ismail. Siapa yang kangen sama lu? Enak aja lu. Itu barusan nanyain Ismail. Tadi gua nanyain lu sama Kong Haji, bukan berarti gua kangen sama lu. Tapi Ismail kangen sama Bang Tommy. Itu urusan lu, bukan urusan gue. Aja lu. Bang Tommy. Ismet mau cerita. Apaan? Ismet dipaksa sama Mama Ismet buat jualan di pasar keramat. Alhamdulillah. Ya bagus kalau gitu. Berarti gua kagak ketemu-temu sama lu lagi. Bang Tommy kok gitu? Ismet kan sedih Bang Tommy. Nanti bisa nggak ketemu Bang Tommy lagi. Haji Boim. Apalagi Bu Ani. Gimana dong Bang Tommy? Gimana? Ya bagus, sekarang lu turutin aja apa mau mak lu. Nggak usah mikirin yang lain deh. Mak lu nyuruh lu dagang di keramat, ya udah lu dagang aja. Apa susahnya? Lu nyenengin mak lu dulu lah, kalau emang lu pengen dapat ridho mak lu. Abang angkat nggak yuk? Daripada lu, ora danta. Buruan katro. Sabar ah. Aduh, mamae. Kenapa ada bule di situ? Terus beta harus jawab apa bu bule? Mati sudah beta mama sayangnya. Pleng, pleng. Belum juga ditanya sama bule. Aduh, udah bingung jawabannya lo. Ale mau jawaban? Hah? Ini kunci, Ale yang buka kiosnya Anu. Beta tunggu di sini. Gue? Iya, Ale. Ogah. Kan lo yang dikasih amanah sama Bang Apoy. Itu dia katro permasalahannya. Beta takut kakak bos marah beta. Kalau gitu, mendingan sekarang kita ngumpet aja. Begitu? Sampai bulenya pergi. Oh, begitu? Iya. Iya sekali. Mbak Pipa, Mbak Pipa, Mbak Pipa, Mbak Pipa, Mbak Pipa, Mbak Pipa. Iya boleh. Ada apa? Sebagai tetangga kiosnya Mas Dharma, masuk Mbak Pipa nggak tahu kemana Mas Dharma pergi toh Mbak Pipa? Iya boleh, saya nggak tahu. Ya kemarin sih sempat dijaga sama Bang Kampleng. Terus Mas Kamplengnya kemana Mbak Pipa? Saya kurang tahu, Bule. Apa ya? Bule melihat ada yang nggak beres. Mbak Pipa juga melihatnya toh? Melihat apa, Bule? Ayo melihat yang nggak beres itu tadi loh Mbak Pipa. Nggak beres ya? Mas Dharma tiba-tiba hilang tanpa ada kabar. Persis seperti orang ngutang. Waktunya bayar, biasanya hilang nggak ada kabar. Ini aneh loh Mbak Biba. Mas Dharma itu biasanya ada di mana-mana. Nggak di kios, nggak di rumah, nggak di flyover, nggak di underpass. Semuanya ada di mana-mana. Sekarang kok tahu-tahu ngilang. Begitu bule tanya sama orang-orang di pasar Genjing, pada ngaku nggak tahu, nggak tahu, nggak tahu. Persis seperti Mbak Biba. Iya po, iya betul apa betul. Ayo ngaku, ngomong. Nanti Ismet jadi susah kalau mau ketemu sama Bu Ani, Bang Tommy. Ya elah, emang seberapa jauh sih pasar keramat dari mari? Kong Haji, kira-kira dari mari ke pasar keramat berapa lama sih? Ya kira-kira 10 menitan lah. Tuh, cuman 10 menit. Ngeluh mulu lu jadi bocah lu.